Iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mbana natwe makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri nombonesha kure yacu ari nayo yanyu Muhuza TV. Uyu numwanya tugiye kubagezako amakuru biriko biravugwa bigezweko muri kano kanya ngaha mu gihugu c'u Burundi, akaba ari amakuru tuzagaruka nini ku yariko aravugwa mu gisata ca politike. Turaza kugaruka nini ko biriko biravugwa mu mugambwe CNDD-FDD. Hari vyinshi bagumya banga bataje bamenya, ariko muri kano kanya duhejeje kuronka amakuru y'ibanga. Hari amakuru duhejeje kuronka avuga ku gisabo ubwo Petero Nkurunziza yahamagaraga abajenerali batandukanye bari barongowe na Evariste Ndayishimiye atwara igihugu kuri ubu, ariwe kandi yanasubire Petero Nkurunziza. Hari ico Petero Nkurunziza yamubajije ko yipfuza kumusaba. Murantunge Evariste Ndayishimiye inyishu yatanze ntiyanezereye cyane Nkurunziza, ari naco catumye amubwira amajambo akomeye cyane muza kumviriza muri ano makuru. Mu ntahe yiwe ubundi Hussein Rajab yavuze ko burya ivyo benshi batazi ari uko atazi cyane Petero Nkurunziza kuva asabirwa kuzana ku rugamba gushika aho yagizwe indongozi y'umuhari. Rajab yabanza ngo kubaza abaguma hafi ya Petero Nkurunziza uko bamubona, nkuko vyemezwa n'abari mu ntagweka ku rugamba za FDD. Bavuga ko Rajab ari indongozi yubahitse cyane ku buryo atari uwari we wese yopfa kumwegera kugira hagere aho yicarana Nkurunziza, ngo nuko abari begereye Nkurunziza baguma bamusigura neza kwa Hussein Rajab. Abo rero bahoze ku rugamba bemeza ko Rajab ari we yafata ingingo zikomeye z'umuhari, ariko akaba atashatse kuja imbere mu kwanka ko idini ryiwe Isilamu abansi biwe borikoresha mu gucafuza CNDD-FDD ko ari umuhari urongowe no mu Isilamu ntuhave witirirwa iterabwoba. Ngo nico gituma rero kenshi cyane yarungika abandi bantu bagaseruka aho we yari kuba ari. Ubwiwe Hussein Rajab yavuze ko gutegura uko Nkurunziza zoserukira umuhari mu biganiro byo guhagarika intambara gushika aho abo mukandida wa CNDD-FDD mu matora yo mu mwaka w'ibihumbi 2005 abari begereye Nkurunziza bemeje ko atakibiciwe. Nawe uwavyemeye rwose yabaye Sylvestre Ndayizeye azwi nka Abdallah, yahoze ari buramatari w'intara ya Karusi. Abdallah ngo niwe yasumvya abandi kwegera Nkurunziza kuko bararaye ku buriri bumwe. Ngo kuba hari amafoto yerekana Nkurunziza na Rajab bari kumwe mu bihugu bitandukanye mu ngendo z'akazi k'umuhari, Rajab yavuze ko vyabaye inyuma y'uko amuhawe n'abamuzi n'abacatangura kumujana kumwerekana mu bari inshuti zishika z'umuhari CNDD-FDD. Vyongeye kandi ngo kwari ukugira batesha agaciro ingingo y'ubutegetsi bwa Petero Buyoya bwaheruka gucira igihano cyo gupfa Nkurunziza mu mwaka w'1998. Hari inkuru zihari zivuga ko mu gihugu ca Tanzania hariho umugenzo w'amasengesho ukorwa iyo bariko barasabira umugambwe CCM cyangwa se Chama cha Mapinduzi n'umukandida bagiye kuserukira mu matora. Uwo mugirwa rero ngo warakorewe umuhari CNDD-FDD na Nkurunziza yategurwa kuserukira mu matora. Izo nkuru nyene ziravuga ko abari barongoye ayo masengesho bongora indongo za FDD ko hari ibimenyetso vyerekana ko Nkurunziza ashobora kuzohemuka bageze mu gihugu. Amakuru yemezwa na bamwe mu bari mu ndongozi z'umuhari CNDD-FDD ico gihe avuga ko bamaze kuvyumva bafashe ingingo yo gushira imbere umugambi w'amahoro, kuko abari bawunyotewe bari benshi mu Burundi no mu makungu, nayo ibindi bakazobinyanyurira mu gihugu. Iryavuzwe rero ryahavuye ritaha bagishika mu gihugu mu ikoraniro rya mbere ry'umuhari CNDD-FDD ryabereye mu ntara ya Gitega mu mwaka w'ibihumbi 2004, niho batangura kubona ishusho ya Nkurunziza batari bazi. Ngico gihe yaragumutse katariwe bagize umukandida acatoba ibikorwa vyose vy'umugambwe. Iyo nyota nk'iy'umurima w'umuceri Nkurunziza yerekanye ko kuja hejuru y'abandi cari kimenyetso simusiga ko umugambwe w'abagumyabanga ugiye guhura n'ibibazo bikomeye. Uwo mwina wa Nkurunziza ngo niwo abari abansi ba CNDD-FDD rero bakoresheje mu kumwumvisha ko ari wakwiye kwama ku ngoma. Ngo cari igiharuro c'ubwenge kidasanzwe c'abansi ba CNDD-FDD kugira ivyaha vyabo ntibizokwigere bija habona
barondeye uko bagonganisha Hussein Rajab n'uwashaka iyubahirizwa ry'amategeko na Nkurunziza nk'uwarazwe ishinga n'inyungu ziwe atitayeho amategeko, gutyo bigacafuza CNDD-FDD ikisanga hakuba urukiza yabaye icago ku Barundi. Mu ntahe yiwe Hussein Rajab yaremeje ko Major Petero Buyoya yari incabwe nk'idasanzwe Burundi bwari bwaribarutse, ariko aho igihugu cyahombeye ari uko ubwo bwenge yabukoresha mu kuryanisha Abarundi kugira we n'akarwi kiwe bashike ku nyungu zabo. Amakuru akavuga ko Nkurunziza amaze guhemuka ibihangange vyahoze bigwana muri FDD bashatse kumwihora kenshi, ariko Rajab akabankira kuko we yarazi ko Nkurunziza ari itara rihabwa umuriro n'imoteri. Buyoya vyasaba ko habanza kwigwa uko batandukanywa. Gutandukanya rero ba Petero babiri aribo Petero Nkurunziza na Petero Buyoya ngo ni igikorwa cyari kiraje ishinga cyane Rajab, kuko yari yo nzira yo gutorera umuti ibibazo vy'u Burundi. Ubwa mbere byarakunze mu mwaka w'ibihumbi 2014 bapfuye ivy'ibwirizwa shingiro mu nkuru twabagejeje ko. Mu mwaka w'ibihumbi 2016 Buyoya yarasubiriye arondera Nkurunziza amubwira ko badashize inguvu hamwe Rajab azobafata vyoroshe, narirya yari yasohotse ibohero. Inkuru zikavuga ko bahavuye bemeranya kurengera ibibatandukanya maze bagasubira gukorera hamwe kugira barabe uko boshira hasi Rajab. Amakuru akavuga ko hari umurwi w'abanyabururi bari begereye cyane Petero Buyoya, ariko bari bamaze kurambirwa uburyarya bwiwe bibibanga Rajab ko ba Petero babiri rero basubiye gukorana. Abo ni Petero Buyoya ndetse na Petero Nkurunziza. Amakuru akavuga ko ico gihe bategekanya guhurira i Bujumbura mu mwaka w'ibihumbi 2017 kugira bategure uko botega imitego ibikorwa Rajab yarimwo. Nawe ngo Rajab yaciye abwira wa murwi w'ibihangange bo mu nzego z'umutekano witwa Cercle des Généraux wari ufise ibiharuro bita Club des Démocrates ko bokoresha ububasha bafise Nkurunziza na Buyoya ntibasubire guhura. Ivyo bihangange rero vyaciye bituma abajenero batatu baja kwa Nkurunziza bamubwira ko bafise amakuru yuko umwansi w'Abarundi umwe wabahekura mu mwaka w'igihumbi 1988 no mu mwaka w'igihumbi 1993 agiraze mu Burundi kandi atagenzwa n'amahoro. Bamubwira ko rero Petero Buyoya yihenze agahonyora mu Burundi baca bamutsinda hasi izuba riva. Ubutumwa nk'ubwo bwari bukomeye inyuma y'ivyari vyashikiye Generali Adolphe Nshimirimana ndetse na General Atanazi Kararuza. Kubuza ba Petero babiri gusubira guhura ngo ari insinzi ko bashaka kubogora igihugu. Mu kubegeranya rero Buyoya yerekanye ingaruka mbi bazogira igihe Rajab yobafatana igihugu akoresheje Forebu. Amakuru akavuga ko Buyoya abonye ko ivya Rajab bitoroshe ngo aciye ategura umurwi ndetse n'amacakubiri hirya no hino. Vyinshi vyagiye birakoreshwa mu bicanishamwo abanywanyi b'umugambwe CNDD-FDD. We yagiye abahenda yuko afise amakuru ko Rajab azoca aho nyabatutsi kuko aribo bafashije Nkurunziza mu kumwimbira icobo. Abibutsa ko Rajab afise umugambi wo kuzura kabuze mu gukurikirana ivyaha vyakozwe kuva kera, ko nuwoba atabikoza azosanga vyakozwe n'umuryango wiwe. Gutyo rero urwo ruhigi ruzobagira ko ingaruka bose arico gituma ngo bari bakwiye kuja hamwe bagatesha Rajab ntashike ku ntumbero ziwe. Abaguye muri uwo mutego ngo bari mu bihugu bitandukanye vya Buraya, Canada na Amerika. Ngo rero bavuye batangura ibikorwa. Imvo yatumye ngo bahe amakuru twaronse akavuga ko inkuru zivuga ko abo bita imfura z'abatutsi basubiye inyuma banyagiye ku majambo. Ngo Buyoya niho yababwira ko Rajab yarinze abananira kuryamika akiri mu ishamba, bikabananira kumwica ari mu ibohero yidegemvya azobaruhisha. Ngo rero niho Buyoya yababwira ko asigaje ikarata zibiri zonyene zo gutembagaza izina Rajab mu mugambwe CNDD-FDD. Ngo nizanka ivya Buyoya na Nkurunziza bizoba biheze. Iyo mitego ibiri yari iyi rero ikurikira. Umutego wa mbere, igikorwa ca mbere cyari ugusubira guteranya Rajab n'amakungu.
Inkuru z'ibanga zivuga ko umuhari Forebu wari ufise umuhetsi canke se pare asanzwe ari umukuru w'igihugu akomeye muri EAC amakungu ngo yaramusavye ko yobabera ijisho ku bibazo vy'u Burundi kuko yari asanzwe abizi kuva ku ntwaro ya Jean Baptiste Bagaza. Uwo muhetsi wa Forebu harageze aho atanga icegeranyo mu makungu ko yahanuye kenshi Petero Nkurunziza akica amatwi hako abarundi bagwa mu yandi makuba y'ubwicanyi amakungu akwiye gutanga uburenganzira ababishoboye bagafata ibintu mu minwe. Izo nkuru nyene zikavuga ko igituma umuhari Forebu wa Hussein Rajab ari wo wari wahiswemwo gushigikirwa ngo nukubera werekana inzira itoma yo kubogora igihugu hadatikiye inganda. Ngivyo navyo vyashimangirwa n'amashusho canke se video y'inama ya Forebu Hussein Rajab ngo yerekanye mu makungu aho Hussein Rajab yaboneka yicaranye n'abajenero bashika 10 bahurikiye muri Cercle de Generaux hamwe n'izindi ndongo zikomeye za CNDD-FDD basanzwe bafise ijambo rikomeye mu gihugu. Ngakabirya iyo nama ikaba yarabereye mu Burundi ibikorwa bimwe bimwe vyabereye mu ntara y'Ibitoke ibindi navyo ngo bibera mu gisagara ca Bujumbura. Amakuru akavuga ko amurwa udasanzwe wagenwa n'amakungu wakurikiranye iyo nama ikibiriraho canke se teleconference baribonera uko abafise ijambo rya nyuma mu gihugu bayitavye. Mu kwemeza amakungu ko vyose biteguwe neza iyo nama Hussein Rajab ngo yayijemwo yari yaraye atangaje kazoza mu Burundi abicishije mu kinyamakuru ciwe Humura Burundi mu nkuru yasohotse ku igenekerezo ya 21 ntwara n'umwaka w'2018. Ayo makuru nyene akavuga ko Nkurunziza yagerageje gutangiriza kugira Rajab ntahonyore ku butaka bwo Burundi ariko ntivyakunda kuko yinjira yakiriwe n'uwatwara igipolisi mu karere ko buseruko. Ngageze mu gisagara ca Bujumbura amakuru avuga ko Hussein Rajab yagendeye mu miduga yarerura General Guillaume Bunyoni. Hari amakuru avuga ko Bunyoni nkuko yama hari ivyo yari yasavye Rajab azoma kugira abafashe muri ico gikorwa. Abaserukiye ibihugu rutura ku isi abaserukiye Afrika n'abaserukiye EAC bakurikiranye ivyo nama bose barume baravye ubuhinga budasanzwe ico gikorwa cakozwemwo ngo niyo yabaye imvo yo guha uruhusha umuhari Forebu ngo uhindure ibintu mu gihugu imbere y'amatora yuko amatora yabaye mu mwaka w'2020 agera. Inkuru zidasanzwe zikavuga ko mu bari ko bakurikirana ibibazo vy'u Burundi harimwo abaserukiye igihugu c'u Bufaransa n'Ububirigi bavuye bibiri banga Petero Buyoya ko ivyo biheze Rajab ahawe uruhusha rwo gusubiza igihugu ku murongo. Buyoya rero ngo yaciye abasaba kumusabira umubonano n'abarongoye uwo murwi. Yarakiriwe nk'uwahoze arongoye Burundi arabaza ati none ko Rajab afise ibihangange vyegere Nkurunziza arinda gukoresha intambara gute kandi vyoroshe kugondoza Nkurunziza hakaba ibiganiro vy'amahoro hagati yabo atamaraso arinze guseseka. Ngarasubira ati je nkuzi ivy'intambara hari igihe utera wibwira ko ushika ufata ivyari gutwara amasaha bigatwara imyaka ndicabona ko ibiganiro ivyo vyamye biheza ingorane henshi kwisi gusumba gutera intambara. Ngo haraheraje bibutsa ivyabaye muri Iraq, Syria, Libya nandi kwisi ko intambara zononye vyinshi gusumba ivyo bibaza ko bashaka gukiza. Rero ko vyo vyiza hakoreshejwe igitsure c'ivyo bihangange mu kugondoza Nkurunziza yemere ibiganiro. Inkuru zivuga ko ico Buyoya yashaka kwari ukugira habaye ibiganiro hagati ya Rajab na Nkurunziza azoca atekesha imitwe Nkurunziza ukuntu hoba ikigongo c'ivunga nka kimwe Rajab yanka mu mwaka w'2003 i Arusha maze amabi yagizwa Nkurunziza nabiwe ntahanwe. Gutyo ngo ntibizoba bigikunze ko Buyoya n'akarwi kiwe nabo bashengezwa. Uko niko ibikorwa vya Forebu vyahagaritswe. Igishari gisindo gikomeye ca Buyoya na Nkurunziza ngo bari batsinze Rajab. Ikarata ya kabiri rero Buyoya ngamaze kubona atsinze Rajab mu makungu yaciye arondera uko aja kumusambura mu karere ka Yasa hitwa ko hari ibirindiro vyiwe. Buyoya yarasavye umubonano mwibanga kwa John Pombe Magufuli yatwara igihugu ca Tanzania. Agezeyo ngo Buyoya yamubwiye ko hari amakuru y'ibanga afise yemeza ko mu gihugu ciwe hariko harategurirwa ikiroberi gishaka gutembagaza inshuti we Nkurunziza kandi ko hari abategetsi b'ejuru mu mugambwe Chama cha Mapinduzi bafasha uwo muhari mwibanga. Ngo rero niho Buyoya yamurangira ibibanza biberamwo ibikorwa vya Forebu. Buyoya abwira Magufuli ko abategetsi bo mu mugambwe CCM aribo bariko baratuma Burundi budatekana kuko hari inyungu baronderayo.
Amakuru akavuga ko Magufuli yatoje asanga nivyo arashavura bikomeye kugeza aho yagirije abo bategetsi ko bahemukiye igihugu. Abo bategetsi ba Tanzania bari baserukiwe na Jakaya Mrisho Kikwete ngo baregere Magufuli baramwereka ko umugambwe CCM aribwo bwa mbere ufashije mu bibazo by'u Burundi, bitaye ko umugambwe CNDD-FDD aribo bawureze bazi ivyawo ku burebure, ariko Magufuli ngo ntiyanyuzwe kuko Nkurunziza yari yaramusiguriye ububi bwa Rajab igihe bahurira Ingara, nayo Magufuli akaba atigeze amenya ibibazo by'u Burundi kuva kera kuko mu mugambwe Chama cha Mapinduzi canke CCM atamye mu ndongozi zawo. Igihe rero Magufuli ico gihe Magufuli ngo yaciye afata ingingo ko Hussein Rajab apfungwa icamaso kugira ntihagire igikorwa na kimwe asubira gukora, kandi aho hose hari ibikorwa vy'umuhari Forebu hugarwa burundu. Vyavugwa ko umuhari Forebu wari ugizwe n'impande zibiri, bamwe mu bari mu Burundi mu nzego z'umutekano no kwivuna abansi, abandi bari abari hanze y'igihugu. Ngo niki rero cari igitsinzo ca kabiri gikomeye Buyoya na Nkurunziza bari bajeje gutsinda Rajab. Mu guhimbaza iyo ntsinzi, Petero Buyoya ngo yararungikiye ubutumwa Hussein Rajab bwo kumukora kwitama, yambwiye ko vy'ukuri yamurondeye inshuro nyinshi kugira amugandagure kuva kiri ku rugamba, ngaramubura kuko yari afise inshuti nyinshi hirya no hino ku isi. Mugabo ngo nawe Buyoya bivanye n'inshuti afise zikomeye ku isi ngo Rajab atashobora kumufata ngo amushire imbere y'ubutungane kiretse amugandaguye. Igice cya kabiri cyo kuri iyi nkuru tuzokibageza ko ku munsi w'ejo, ntimuzocikanwe kuko iyi ari inkuru ndende cyane. Muzumvirizamo kandi iyi nama yakozwe cyane, ikozwe n'ibihangange bibiri, n'ibihangange umugambwe CNDD-FDD. Tuzagaruka kandi ku vy'umugambwe Forebu uvuga ko ari uwa Rajab, tugaruke ku mugambwe ku vyakozwe n'umugambwe Chama cha Mapinduzi. Tuzabwira kandi ku kungene Pascal Nyabenda abizamo, tubabwire ivya Evariste Ndayishimiye ndetse n'ibindi vyinshi mutigeze mwumviriza. Aya rero niyo yaragezwe ko muri kano kanya. Ufyonde subscribe canke sabone niba utari wafyenda ko kugira ngo tuzicikanwa nayo dushikiriza, usangiza n'amakuru bagenza bivanye naho baherereye kugira ngo nabo baje bashikirwa nayo biriko biravugwa, bigezwe ko hanze y'imbezi y'igihugu c'u Burundi, mu gihugu c'u Burundi ndetse no makungu ya kure. Ni Umuhuza TV, Imana iba hezagire mu bikorwa byanyu vya misi yose muri ko murakora.